тегі сан тілді жылдастарым. Дам көрлеп шуақты шыңғас қаным, шырқайды асқақ ерлік жырдастанын. Мен туған ел сәулетті Қазақстан. Жұлдызды сәт құшқанда шалқы далам, шалқы далам басыйсын даңқың адам. Таузанғар кеңдігі жарты ғалам, жер шарының көгілді картасында шолпаны жарқыраған мен өскен ел дәулетті Қазақстан. Шаңырағы шыңдармен тайталасып, тастағанда түндігін айқарашып, сығалайды күн менен айталасып, еркіндіктің бесігі бақыт отау, күңгірлеген қанатты Қазақстан. Оймен серпіп ғасырдың мұздызғарын, даналдары тыңдатқан жұлдызғанын, ойлап елдің түнде де күндіз қамын, мерей үшін халықтың кезген талай, қиындықтың шатқалды шыңқыздарын. Мейіріммен аялап шыңғырлетіп, мақтан еткен талантты ұл қыздарын, құрандардың тұғыры Қазақстан. Екпінімен еңбектің жарысқан ән, құлақ түріп дәңкіна алыс ғалам, достық туы желбіреп қырмандарда, даламызда сан тағды табысты адам. Тәуелсіздік нұрымен арайланып, болашаққа алаңсыз қарыштаған ұлы достық отауы Қазақстан.